hi Akashvani Kohima, a tsa hi Kebapedi Rumenei Cherüda, a ro Chakhesang mhatho ro sede kezhü chüte, a chele thahu nyü dzero vo keze hite, se kemeyie ro. Nagaland we Deputy Trütu Trüsie TR Zeliang nyü 15 BRTF we Commander zhü mapulo. Zakinhi we seminar India shüzhielo chübe hi bo meyie pede dze Chumukedima lo mapu sede lo. Le Dimapur Police ronyü minu mechü nhie firecrackers mepu sekhe kejü zhü puo dele hiya, dzero chiso chürü phrühite. Nagaland we Deputy Trütu Trüsie TR Zeliang nyü a ja zhü Dimapur lo 15 BRTF we Commander zhü mapulo. Punyi nyü Kohima lo Pedi lo Peren we ledie, Kohima lo Leke Assam we ledie kerhü kejü tre, hibo hi kata keci chülo. Deputy Trütu Trüsie nyü minu mechü we linyü Western Angami Public Organization le Nagaland Zeliang Public Organization we linyü ro project kele chühu mo kejü kele, dida chüro Union we Defence Trüsie nyü tsüchrülote zhü, enyü kejü chü hi. BRTF we Commander nyü pu mezhü hie zhü, tsüchrü kejü hi nyü, mhaketuo dai tewu mhatho te kejü ro hi kevüde ho, le, ledie ro medu March 10 mapfo 2025 ku lo chütso chete zhü puya. Puo dele hie zhü mhatho a tsa te kejü hi nyü, mhatho ketse mo ne mapfo 5 lo hi, moe kemeda mapfo 4 lo hi ledie ro kepe dele we bi shi. Deputy Trütu Trüsie nyü BRTF lo tsülo ro so zhü puya, mhatho ro hi tsülo ke chütsolote dze. Puo nyü project ketuo lo BRTF ronyü pfüpfüta, state sorkari nyü kethruhite zhü pu hi. Commander mici puo zhü mhatho te kejü ro medu state sorkari nhie puo meche hite shi, mhatho ro hi lecheli puo mewe ro chülote dze. Zakinhi we seminar India shüzhielo chübe ro hi bo meyie pede dze a ja zhü Chumukedima lo mapu sede lo. Mapu hi North Eastern Regional Agriculture Marketing Corporation, NERAMAC ronyü Ministry of Development of North Eastern Region le Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Indian mi sorkari throlo metso zhü puya. Agriculture we Additional Director S Yongchang Phom nyü pukecü, chübe ro hi nyü, dunhie lo a ro pu mezhümi we keto kadi kele zhü pu, suo pu mewe katru be, hi dze lo puo bo meyie pelo mo sü zhü pu hi. Puo nyü NERAMAC ro trüla kejü pu hi, chübe we etha hi pfüpfuo lo dze. NERAMAC we Managing Director Rajiv Ashok nyü pukecü, chübe hi nyü keto tana keku kewe kele be zhü pu. Suo, NERAMAC le Nagaland sorkari nhie tana kue hi tre mhatho chü kerhü hi nyü, taketamia ro kethruhi celo chüte shi. Puo nyü Nagaland we sorkari we taketa le taketamia ro tshehi lo a ro state lo hi chübe hi bo meyie pe metsü lo dze. Mr Ashok nyü pukecü, Indian mi we sorkari nyü keriku ba zhü lo chübe dze linyü ru te kejü tre kadzü medu lo mapfo 2019 kuzhü puo International Year of Millets thohi kejü chü lo. Mapu lo hi chübe we na zhi stalls rüda zhiecie kejü ngu lo. Dimapur Police ronyü minu mechü nhie firecrackers ro chü metsü mote we ro puo meche dele hi lo. Enie tsülo nhie hi minu ro lo manu shie ro be lo pu, le bomb ro mapu zhü sekhe lo zhü puya, a ro lipfo limu ro hi metshe mezhü ro belote dze. Dimapur we Police Commissioner nyü pukecü, firecrackers mepue hi nyü a ro lipfo limu le tre bo merhu mo nyi ne khuniu moe minu ro phe kemo bo mesücie zhü puya. Diwali nie moe Guru Purab we nie thretre kehi bomb mepuo zhü bede shele, tawo keba teicie lo tawo keba cerü ketso le tre mepu lo we zhü pu. Suo Christmas le New Year nie kehi tawo keba cerü kele ru minute 55 lo wu chie keba 11 te nhie le tre mepu lo we shi. Reduced emission firecrackers, moe improved crackers le green crackers, safe water le air sprinklers ro Petroleum and Explosive Safety Organizations ronyü chülo we zhü puo tsü ro le tre hi tsülo nhie hi chülo we zhü puya. Hino hi Akashvani Kohima lo edzero puo kezeya. Edze kejükile chepede dze X lo AIR News Alert le AIR Kohima hi follow chülo le. Noro edze hino hi News on Air app le YouTube channel AIR News Kohima lo nyü dele lo we. Nagaland Legislative Assembly ronyü atsa thinyi va lhasarü vo we anniversary menie kejü puya. Enyezeda lo Trütu Trüsie Neiphiu Rio nü Assembly Secretariat Complex lo Botanical Garden kele chü khrühi lo. Puo nü monument kele mecie TN Angami Nagaland Legislative Assembly we Speaker kerükele zeta lo chü khrühi lo. Indian Cyber Crime Coordination Centre ronyü puo zhü, lakeba kebe cyber criminals ronyü bank account ro mekhri mata ro pfo ru, seci raka ro pfo meku mata ro phetho chü zhü mechie hiya. Home Ministry ronyü puo zhü, Gujarat Police le Andhra Pradesh Police ronyü pfü nuwu kejünie hi chelo zhü pu. Transnational criminals ronyü miwe bank account ro metho pfo ru, mekhri mata ro seci raka shu kejü we etha kele chü hi mebe zhü pu. Hida lo cyber crimes la didieda lo seci raka ro katru etha zho moda lo pfüwo zhü puya. Home Ministry ronyü law enforcement agencies ro zhü ru Cyber Secure Bharat chü pede dze etha mo keshü ro loa shi. Wokha District Planning and Development Board ro mapu cidie thrü zamekie 5 nyi belo zhü sorkari department ro dze land patta pfo tsü we bo keta lo. MLA le DPDB we Wokha we chairman Y Mhonbemo Humtsoe nü pukecü, kadzü shü chü metse mo le seci raka shu tso mo ru sorkari we office chü threde ro hi kezhü kele chü metse de mo sü zhü pu hi. Mr. Humtsoe nü power officials ro lo liekeso chü ro letri wu kejü ro hi zolo zhü puya. Puo nü puonhie phulo watts 500 we LED lights Wokha District we shükemeda bo merhei pede dze pfo tsüde zhü pu hi. Wokha we Pangtong le DPDB we vice chairman nü minoro lo land patta pfo de dze chüde hi, chü hi mebe ronhie puo zhü, land patta hi nü sorkari department we lo mha kevü kere keli be mo ro we lo letre pfo tsüde zhü puya. DRDA Wokha we project director Thungbemo Patton nü Gram Panchayat Development Plan Campaign chü khrühi lo. Puo nü etro ronhie puo zhü, GPDP hi nü netho we level lo department ro nü schemes le projects we lo edze ro pfo keze le chie metsüde dze etha ro bo threde dze chühie zhü puya. Sekameyie ro pu deli hide, Nagaland we Deputy Trütu Trüsie TR Zeliang nü 15 BRTF we commander zhü mapu lo. Za kenhi we seminar India shüzhie lo chü be hi bo meyie pede dze Chümoukedima lo mapu sede lo. Le Dimapur Police ro nü minu 20 nhie firecrackers mepu sekhe kejü zhü pu deli hiya. Edze ro tsoda.